Baby, you nice and clean. Baby, you nice and clean. Baby, you nice and clean. Yeah, I mean, I say, blessed afternoon. Yeah, to each and every one out there. Yeah. Mi a send a message to Spice and Angel and every other artist out deh weh a feud. Yuh hear weh mi a seh? Mi is a youth nuh mix up inna nothing round yah. Yuh see mi? Yuh can walk go anywhere, but I choose not to. Yuh see mi? 'Cause yuh haffi wise pon earth and get it pon yuh body. So mi a seh, weh mi a seh, Spice and Angel, mi a beg unu. Unu a two big woman, yeah. And unu rich and happy. Unu nuh have no work, unu nuh have no problem toward a God, 'cause unu can solve dem. And unu still a call pon God. So yuh hear weh happen? Unu done wid di foolishness, man. Unu know a woman fight and dem seh man nuh fi go inna woman fight. But look, yuh have young pickney out deh a listen to weh unu a seh. Yuh see weh mi a seh? And if unu a go really set an example, yuh see mi, like how Angel seh she a walk away from it, then Spice, yuh can walk away from it too. And every other artist out deh, unu have di power fi change di nation, yuh know. Memba mi tell unu dat. 'Cause God bless unu wid dat gift deh. So, basically, mi a seh, yo, Spice and Angel and every other artist weh a feud out deh. Mi know some a unu just fi mek di money, but some a unu tek it personal. Well, if a personal something a gwaan so, unu need fi end it. Yuh see mi? Trust mi. Too much violence a gwaan inna Jamaica already. Yuh see mi? Yeah. And unu nuh have di amount a problem weh some people have. Unu rich and happy and have it. Yuh see weh mi a seh? Nuff people woulda want inna unu spotlight. Wi have it and live comfortable. So unu have it. Unu done di foolishness, man. Yeah. And a violation a dis. But if unu a two mother, unu a two mother weh have kids. Yuh see mi? Behave like a mother, man. Mi nah diss unu. Mi love di two a unu. Mi love Angel, mi love Spice. But like how Angel seh she a walk away from all a dis, and she a cut and clear. Spice, yuh can cut and clear and walk away from it too. It takes two to start an argument. Yuh see weh mi a seh? Big up unu damn self and do unu music and mek unu money and mek wi happy. But di violence nah go nowhere, bredda. It only mek people a turn from unu and unu career a go pop down. And people a go turn from unu and nah show unu no respect because unu nah show di public none. Yuh see weh mi a seh? Basically, so. Unu know unu a big people and unu do weh unu feel like, but hold it down, man. It a go too far yah now. And unu nuh need fi come tell di world unu personal business bout unu one another. Wi nuh need fi hear dat. Unu keep dat between unu one another. Yuh see weh mi a seh? And wi nah buy no argument yah so and sell none. Yuh see mi? 'Cause wi nuh want di violence. Big up unu self, man. Have a good day.